Hola, en este video te explicamos cómo confeccionamos las placas para uso nocturno en pacientes que sufren de bruxismo. Estas placas no solamente son para pacientes con bruxismo, sino también para pacientes que tienen varias restauraciones en su boca, pacientes con el diseño de sonrisa, carillas, en fin. En las noches necesitamos tener una férula donde descargar ese apretamiento que involuntariamente se realiza cuando estamos en un sueño profundo. Mucha de la sintomatología que refiere el paciente es que amanecen con cansancio muscular. Este tipo de placas lo va a aliviar. Recuerda, estas placas son personalizadas, se fabrican de acuerdo a la mordida de cada paciente. Utilizando impresiones de tus dientes se procede a aislar el modelo. Ese modelo es llevado a la base del ERCOPress o a la base del equipo de vacío. Introducimos la base en el ERCOPress, el cual contiene el disco para fabricación de la placa. Llevamos la base al ERCOPress, la cual ya tiene listo el disco para fabricación de la placa. En esta máquina se logrará que el disco copie perfectamente los dientes. Se libera el disco del modelo y se corta. Luego se realiza un pulido y se lleva al articulador, donde se le colocará acrílico y se fabricará en el articulador tomando en cuenta la mordida. Se lleva una olla especial para que el acrílico endurezca, quede brillante y sin burbujas. Se adecúa con los puntos de contacto que sean necesarios según el paso y se proceda con el pulido final. Y para finalizar, tu placa estará lista para que la uses todas las noches. Si ya viste este video y estás pensando en que tienes una placa, pero no sabes si es la adecuada para ti, agenda una cita de valoración. Te la podemos revisar y recomendarte lo mejor para ti.